Arjuji ning hang kalo puson helo. Bangso political party asong amahang pathekdet pen rat atum along isi a-comment kadokave kamathari kalo puson helo. Tribal a-vote abangke regional party ladak hini kethom lapuson amahang kapathek dokok pen apot latum angbongsi armu abangke chethakpo, ajakong abangke le, wan ma kelong nangji abang chelongledet tahai pu laso aning kimi do. Lasi laso aphuthak nanglitum rat aphan kosonsi kethan paklang. Okay. Kechengsi alam abang lahelo, unity matangte isipet kedo pu abangke lalo. Joike alam pen abangke ilitum kacheton kachetonte ake-ik akelok keme keheno kadokave amonit kedo-an aphanta ilitum isivet achatai along vanthek pulotangte la-ansi unity pu pudamji. Seta non ilitum Karbi Anglong atomon along theklong abang lapuson helo, song kedo-an atum sitame anghap abangke chingkir thai. Komatne aphan abangke adim ave, komatne aphan ke aklong ave, komatne aphan abangke kopine kopine alam pen kamatha kachetonte ajoine pen abangke pangrum pon ingtungte mate chesong rapet ingtungte pu kamatha do. Lasi halapuson akamatha dokok pulotangte ongdung atum kopuson halaso abutung along dak kachingrum dunpo ke. Lasi non pini song akimi Karbi Anglong arlo arjapdet pusitame kopilo akacheprek kedolang pulotangte APM asong abangke a-principles mate akamatha halabangso angkur ke lahelo. Nelitum anghap abangke lake kaiketa lake ingpu angsi dopo. Lapen Karbi Anglong arlo kedo-an regional party atum pen kachingki kachethan ingtungte pu abangke lake mentune ta avelo. Nelitum abangke pini non pen ano halabangso kachingki lapen isivet achatai along kachesongji aphan abangke nelitum abangke lake ninghanglo. Seta laso asong kopi apotsi nangklangrok ma pulotangte lake rat det ta chinilo. Isi asong dolo, labangso asong along komatne komatne aphan kakhinde pon dokok pulotangte hala kakhinde chor amonit konatlo dopo lake. Hem mekjang klip si dojoi nangpo ma, matangte hala ke koktha chipi mat akai chipi jo nangkokpo lake. Halabangso abang puta chesong ingtung, det longri khei aphan arjap ingtung pulotangte konatne le konatne do nangkokpo ke ante. Te BJP ta dun ingtungte, Congress along ta dun ingtungte, akamatha angkur chetonte, ideology a-principles chetonte pulotangte konatlo do-i lang ke. Athai ke avedetlo. Lasi jongsi komatne komatne abangphu non song along dobom pensi aning kachepathi mate aning kachepa-oi jongsi dokok, song akimi paklangdet pu laso bangso kakhinde jongsi dokok pulotangte nelitum karju kangtung abangke labangso asong akimi nangklangkle aphrang kopi apot nangtum pangrum pon thekthedet, kopi apot nangtum khinde pondet, halabang halatum karju kangtung abangke. Lasi nelitum ahin pen akamatha ke lahelo, differences of opinion matangte ilitum angbong ason pen ason alam along abangke kamatha kacheprek do tahai. Lasi pulo ke, iri munjong alamsi pulo. Iri munjong la munthe pen munjong amunso lake do-an la munpho ta lake chingdondelo. Chingdonde puvoiphit seta iri hong doneng. La iri hong dolo pulotangte laso kachiki bacha kong dopo. Lasi nelitum kamatha ke lahelo, ilitum angbong akamatha, konatne konatne kachingdon dode avelang pusitame nelitum ahin pen ke kapachingdon ponji aphan, la eklaivet kedoji aphan kematha ponpo. Lahelo lasi Karbi Anglong arat jasemet pet, regional party asong isi amahang nangklangthudetlo, amahang nangthekthudetlo pura ning kachepa-oi nangji akenang kave bonta aningsi kacheparong ponthu nangji pu abang. Athe ke lahelo, nelitum ahin pen abangke kedo-an aphan ta kapangrumji aphansi akamatha do pusi rat det aphan ta pachini pon ingtung.